السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نشوفوا l'activité orale de mon livre de français ديال الرابع ابتدائي. هنايا informer sur l'agriculture, l'industrie et le commerce. l'agriculture الفلاحة والصناعة والتجارة. l'étape de réception. Situation. Sheima accompagne sa maman au supermarché. Sa maman l'informe sur ce qu'il va acheter et ce qu'il va faire. Sheima مشات مع ماماها accompagne sa maman au supermarché. مشات supermarché. Sa maman informe sur ce qu'il va acheter. قالت ليها اشنو غادي تشري واشنو غادي دير. et ce qu'il va faire. هنايا كنلاحظوا ان سوبرمارشي لي رايون ديالو السلعه مستفى فيهم لي برودوي. au supermarché les produits sont rangés par rayon. مستفى في لي رايون، هادو هما لي رايون، الطاجيرات كيتسموا لي رايون. fruits et légumes، الفواكه والخضر، boissons، boulangerie، etc. Maman et Sheima se promènent entre les rayons. Sheima وماماها كيدوروا في وسط هاد لي رايون اللي كيكونوا في لي سوبرمارشي. هنايا مامان passe à la caisse. هنايا جات لاكيس باش تخلص. Maman paye par carte bancaire. هنايا لاحظنا انها عطاتها une carte bancaire. J'observe et je découvre. ألاحظ وأكتشف. Que représente chacune des photos. اش كتمثل كل صورة. La première photo représente les rayons du supermarché. des supermarchés هادي les rayons. هنا la deuxième photo représente la caisse de supermarché. هنايا la troisième photo représente une femme qui donne à la caissière une carte bancaire. هنايا هذه هي la carte bancaire. Donne le nom de quelques rayons de supermarché. هنايا يقول لنا شي رايون ديال سوبرمارشي. كاين بزاف لي رايون، كاين رايون ديال بولونجري، رايون ديال لي فروي اي لي ليغيم، رايون ديال لي بواسونري. مهم هادو هما لي رايون اللي كاينين. rayon de fruits et légumes، الفواكه والخضر. هنايا الكمالة ديالها البواسونغي، لي بولونجري، لي برودوي دو نيتواياج، تا هو كيكون لو رايون ديالو. électroménagère. Quelles marchandises la maman et sa fille vont-ils acheter? اشنو غادي يشريو شيماء et sa maman. Elle a acheté les légumes. les fruits. boulangerie. بولونجري هي المخبزة، يعني كل ما يتعلق بالخبز ولي كرواسون. j'écoute et je comprends. أنصت وأفهم. Sheima demande à sa maman ce qu'il va acheter. يعني شيماء قالت لماماها اشنو غادي تشري. le rayon de boulangerie. في هذا الرايون de boulangerie كاين لي باغيت، لي بان au chocolat، لي croissants، les chaussons، les tartes، les biscuits، etc. le rayon des fruits et légumes، des fraises، des oranges، des bananes، du melon، des pommes، des prines، des abricots،
des tomates, des pommes de terre, des fèves, des petits pois, etc. Le rayon des produits laitiers, le fromage, le lait, le beurre, le petit lait, la crème, les yaourts, etc. Le rayon poissonnerie des samak, les sardines, les saumons, les crevettes, les anchois, les maquereaux, les merlans, etc. ندوزو la page suivante. Étape de production. On a le rayon fruits et légumes, le rayon poissonnerie, on a le rayon boulangerie. هنا إلا لاحظنا هاد لو rayon فيه لي fruits الفواكه والخضر. هنا هاد لو rayon فيه مختلف أنواع الأسماك rayon poissonnerie. هاد لو rayon فيه مختلف أنواع الخبز ou les tartes ou les pizzas. Je prends la parole. Je dis ce que représente chacune des photos. هنا هاد la première photo كما قلنا أنها représente le rayon fruits et légumes. يعني معزولة فيه fruits et légumes. هنا هاد le rayon représente le rayon poissonnerie ديال الأسماك. La troisième photo représente le rayon boulangerie اللي كيهتم ب يعني المخبزة اللي كيهتم بأنواع الخبز والحلويات. J'informe mes camarades sur les produits de chaque rayon représenté par ces photos. نقول أصدقائي أشنو اللي كيكون في le rayon ديال fruits légumes ou le rayon ديال poisson, le rayon boulangerie. Par exemple هاد le rayon fruits et légumes كيكون فيه من لي فروي ناخدو لي بانان لي فريز لي زاربيكو لي زورانج. هنايا لو رايون بواسونري كيكون فيه سومون ساردين كروفيت كالامار لي زونشوا بزاف انواع ديال لي بواسون. لي رايون بولونجري كيكون فيه لو بان لي كرواسون بيتزا بان او شوكولا لي شوسون لي باغيت. مهم كاع الانواع ديال لي بان. هنا تيا الي او سوبر مارشي مشيتي للسوبر مارشي دي سو كيل تيا اشوتي. غتقول اشنو شريتي ملي مشيتي للسوبر مارشي. هنايا واش شريتي ليغوم لي فروي لي بواسون لي بولونجري les jouets, l'électroménager. Quels produits peut-on trouver dans les rayons poissonnerie? أشنو الأنواع اللي كتلقى في هاد لو rayon poissonnerie ديال السمك؟ On peut trouver des saumons, des sardines, des crevettes, des anchois, des maquereaux, calamars, etc. Et dans le rayon boulangerie. Le boulangerie, le pain au chocolat, le croissant, les tartes, les pizzas. Je complète en écrivant la marchandise que j'achète chez chaque vendeur. هنا هذا لي vendeur le boucherie هو الجزار le poissonnerie سمك. La librairie, il y a le libraire, المكتبة, le marchand des fruits, فواكه, le boulangerie. هو المخبزة. هنايا غادي نشوفو دي ليفغ كتكون في لو libraire. دي ساردين كيكونو شي البواسونري. دي كوتليت كيكونوا عند الجزار. دي بوار كيكونوا عند الفواكه. دي تارت كيكونوا شي لو بولونجي.
دي كروفيت يكونوا عند البواسونري. ان جيكو كيكون عند لو بوشي. دي جورنو كيكونوا عند لو ليبر. دي بانان كيكونوا عند الفخوي. دي باغيت كيكونوا عند البولونجي. Non, je m'y valide et je consolide mes acquis. Je complète oralement ces phrases avec le mot proposé. هنايا عندنا هاد لو مو بروبوزي وغادي نكملو هاد الفراغات اللي عندنا. 1 كيلو ميل دي كورس دو مينيرال. بابا في dans une supérette يعني في دي كورس. Dans une supérette il a acheté un pot de هنايا سطل de miel. Une bouteille هنا بوتي هي قرعة ديال دو مينيرال. مينيرال اي بقات لينا 1 كيلو دو غاز. كيلو ديال الروز. 1 كيلو دو غاز. هنايا تي الي فيغ دي كورس افيك تي بارون يعني درتي واحد كورس في سوبر مارشي افيك تي بارون. دي سكو فوز افي اشوتي قول لينا شنو شريتي. هنا لي ليغيم كاين دي وانون دي بوم دو تير دي كاروت دي كونكومبر دي زوبرجين دي شوفلور دي زارفيكو هاريكو فيرت de petits pois, etc. Les fruits qui sont les pommes, des poires, des bananes, des oranges, des mandarines, des kiwis, des fraises, des cerezes, des prênes, des abricots, un melon, une pastèque, etc. Viande, un poulet, un coquelet, de la dinde, la viande de bœuf, la viande d'agneau, des fois un gigot, des côtelettes, etc. Mais les poissons, des sardines, des merlans, des soles, des crevettes, des calamars, des pageaux, etc. هنايا من هادو غادي تختار من لي ليغيم غتختار شنو خديتي مثلا دي بوم دو تير دي كونكومبر لوبرجين لي زاريكو فيرت. من لي فروي غتختار دي بوم دي بانان دي زورانج دي ماندارين. Des viandes, غادي ناخدو ان كوكلي ou la viande de bœuf. Poisson غادي ناخدو الميرلون par exemple دي سول دي كروفيت etc. الى هنا نكونو سالينا لي باج ديالنا ديال لاكتيفيتي اورال. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما تنسوش تشاركوا معنا في القناة وتدعمونا بلي لايك وتحفزونا بالتعليقات ديالكم. والسلام عليكم ورحمة الله.